Nasi drodzy widzowie, zobaczcie co tu się dzieje. Wygląda to jakbyście byli gdzieś w Wietnamie. Chłopaki z petardy dotarły do tego miejsca. Tak naprawdę nie wiemy do końca gdzie ono się znajduje, ale z tego wychodzi, że gdzieś tutaj. To jest normalnie typowa czarnogórska wieś. On jest tak przyjaznym zwierzątkiem, że naprawdę, zobaczcie. Miałeś kiedyś zdjęcie z osłem? W związku z tym, że chytry wyssał wszystkie bronki, to powiedział, chodźmy do tego baru, zobaczmy czy tu w ogóle coś jest. O, Szocik leci. No i teraz, my friend, no teraz to się rozumiemy. Na zdrowie. Ale fajnie, zaczął padać deszcz. Naprawdę petarda, zobaczcie tutaj. Dzięki bracie, że tu jesteś ze mną. Petarda. Jest po prostu petarda. Nasi drodzy widzowie, zobaczcie co tu się dzieje. Wygląda to jakbyście byli gdzieś w Wietnamie. Jezioro na dole pokryte takimi kwiatami, które są zielone. Na to jeziorko mamy się zamiar wybrać łódką dzisiaj, więc pokażemy wam coś naprawdę zajebistego, tak? To jest jezioro Szkoderskie i tak tu chytry powiedział, bo pytałem go, on był w Chorwacji 6 razy. Zapytałem go, jak porównuje Chorwację do Czarnogóry i mówi, jeżeli chodzi o tereny górzyste, to Czarnogóra bije Chorwację. Fajne jest to tutaj, że jesteście tak naprawdę niedaleko morza, to są normalnie, no zobaczcie sobie sami. Góry, nie wiem czy to widać na kamerze, za tymi górami są góry, za tymi górami są góry, a za tymi górami są jeszcze inne góry. Dlatego ten kraj nazywa się Czarnogóra, tak? A tutaj jest po prostu sztos, tak? Jesteśmy tak naprawdę, nie wiem, 5 km do destynacji i nasza miejscówka znajduje się na samiutkim dole, tak? Także ja czytałem w ogóle Petarda. Ja w ogóle czytałem, bym powiedział, komentarze z tego miejsca. I ludzie mówili, że to jest na takim, bym powiedział, odludziu, że się w pale nie mieści. No ale chłopaki z petardy uwielbiają takie miejsca, więc chcemy wam to pokazać. No, już daleko jest, żeby przyprowadzić rodzinę. No bo lubicie takie wiejskie tereny z daleka od ludzi. Od ludzi, dokładnie, tak. No. Wykańczające jest w samochodzie, bo już spędzamy tutaj z drugą, trzecią godzinę. Dokładnie, tak, więc żeby tutaj dojechać, tak, ale miejscówka jest naprawdę godna polecenia. Ja wam później dam pod spodem tego filmu to miejsce, w którym się zatrzymujemy. Jest po prostu petarda. Nie tracimy więcej czasu, jedziemy już na dół, także zobaczcie co tu się za nami dzieje. Po prostu bajka. Przejechaliśmy dosłownie kilkaset metrów dalej i te widoki są po prostu spektakularne. Jezioro Szkoderskie po prostu rozwala nam nadgarstki. Droga co prawda nie jest tutaj idealna do dojazdu, jest asfalcik, ale w niektórych momentach jest taka, bym powiedział, niezbyt ciekawa. Ale ogólnie trzeba powiedzieć szczerze, że to miejsce widać, że jeszcze jest nierozjechane przez turystów. A tam jedziemy. A my jedziemy dokładnie, widzicie tam na dole tą wioseczkę? Wioska tak naprawdę odcięta od świata. To jest tylko jedna droga, która prowadzi do tej wioski i my właśnie tam jedziemy. Nasi drodzy widzowie, właśnie teraz dojeżdżamy do tego miejsca, które sobie zabukowaliśmy. Zobaczcie jak to wygląda. Stare miejsce, no nie wiem, pan powiedział, że do tyłu można dojechać, do tego miejsca, w którym się zatrzymujemy. Wydaje nam się, że to miejsce jest na samym końcu tej polnej drogi, zaraz przy tej wodzie, przy tym jeziorze. Ta miejscóweczka to jest istna petarda, naprawdę. Zobaczcie, łódeczki. Dobra, chłopaki z petardy dotarły do tego miejsca. Tak naprawdę nie wiemy do końca gdzie ono się znajduje, ale z tego wychodzi, że gdzieś tutaj. To jest normalnie typowa czarnogórska wieś. Zobaczcie sobie tutaj. Kuski tutaj są, jezioro, łódeczki.
Co tu mamy w ogóle? Osiołek, kurki. No. Zobaczcie. On jest tak przyjaznym zwierzątkiem, że naprawdę... Zobaczcie. Miałeś jakieś zdjęcie z osłem? Yo. Petarda, Ze naprawdę. Shreka, to jest ten ze Shreka, To dawaj jest teraz osiołek ze zdjęcie. Shreka, no. To jest Ja osiołek ci ze zrobię Shreka, par, zobacz. bo ty bez słońca zrobiłeś, No. kurde. No. Osiołek ze Shreka. W każdym bądź razie, moi drodzy, tu są łódeczki, którymi my będziemy prawdopodobnie pływać wieczorem na zachodzie słońca. Macie lepsze miejsce niż to? W związku z tym, że chytry wyssał wszystkie bronki, to powiedział, chodźmy do tego baru, zobaczmy, czy to w ogóle coś jest. W tej wsi jest taki lokalny sklepik. Dobry. Okej. Hello. Hello. Can we drink something? Ty możemy na lufę, dawaj Okej. wszystkim, no. Okej. Ba. Bar? Okej. YouTube channel. Okej. Fajnie. Как угодно. Ясно, Zobacz. Желько. O. Poland. Polska. Polska. Poland. Polska. Ок, ок, ок. Dobrze, dobrze. Okej. Але май дрес No, nie, różne. różne, nie ma problemu. Nie ma problemu. Ай, Монти. Możemy karta płacić kartą? Chytry chce zapłacić kartą. Chyba sobie nie zdaje z tego sprawy, że tutaj w ogóle Karta. ludzie nie płacą kartą, bo tu w ogóle ludzie mało co... Zobaczcie, jaka tu jest koza. Okej. Okej, proszę bardzo. Монти. Что радите, Монти? No. Кафа, ракия, карта, се играю, evo ti. Okej, w karty chcę znaleźć. To je. No i po rakii. Dos rakija. I jeden him. Dos? Че так? Rakija. Ракия забранена. Dobra, За... Dobra, walimy po rakijce i tyle. Co można powiedzieć więcej, nie? O, rakija. No ten pan troszeczkę jest widać wypity, wycięty, ale nie ma generalnie problemu, tak? O! Zobaczcie co tutaj pan... Slušaj, evo, No. nije problem, nego No. meni je žao što sam u Nie ma majici. problemu, no problem, no problem, no problem, no problem, Rakija good. Ej, čuš, no problem. no problem. Čekaj da obučem ono... No problem. Jo, Nie ma- šta ne, maj san, on to... Okej. Stani, da obučem onu kišnu. Że co? No nie wiem o co chodzi w ogóle, ale coś mi się wydaje, że to może... Mam kiszu. Mam kiszu. To może się szykować, to niezła impreza. Ta, to mam kiszu. Jebemo mater ako vas neću prijavit policiji. Nie wiadomo o co mu chodzi, ale nie ma znaczenia. One, yes? One? Ja. Yeah? Zobaczcie, Przelewa. pan tutaj przelewa. Widać, że robiona, by powiedział, Perfekt. perfekt, domowa robota. Co mi się wydaje, że chyba wypijemy więcej niż po jednym za 2 euro. No kurczę, nie O. wiadomo. Naleweczka. O, proszę bardzo, zobaczcie. Szocik leci. For you. For you. You. We was together, to come. Na zdrowie. Na zdrowie. Może Stani, O! stani, Na zdro- stop. No, stop. O, O! mocne. No. No i teraz, my friend. No teraz to się rozumiemy. Okej. Ale będzie już dym. Dobra. Na zdrowie. Na zdrowie. Na zdrowie. Viva Montenegro. Montenegro. A, viva Yeah, Montenegro. viva Montenegro. Viva Montenegro. O. Montenegro. Viva- No Srbin. No sobie. Montenegro. Okej. Men. Na zdrowie. Oho. Ah, good. Petarda. O. Strong. Strong. Nećemo više, O. ne, jebemo. No. No. Jedziemy. Dobra. Dawaj. Jesi ti Rus jeben? Nie, Poland. Polska, dawaj. Polska. Pa dobro, to Poljska je. Polska je. Ali da je naglasak. Boss. Boss. Bravo, hvala. Fala. Kiedyś mieliśmy imprezę z Albańczykiem, teraz mamy imprezę z lokalnym Chorwatem. Chorwatem. Nie, Czarnogórcem. Czarnogórcem. A, to nie Chorwat, nie? Chorwatem, z Czarnogórcem. A, tak. A, No problemo. no problemu. To ma... Stani.
Welcome to Poland drink a lot. O! Fala! Do dna. Yeah? Fala Montenegro. Montenegro. Nema na czemu. You welcome, kako kažu ono. You're welcome. Ja, Ja. nema na czemu. Okej. Moi drodzy. Ole, Rzeziu. Aj! O! Wchodzi jak woda. Żeby cię zakwaterować. Okej. Sad ću ja se okačimo. A. Da. O, nie, o, no, o, nie, chce się pan powiesić, tutaj mówi, już. Tam nam tutaj pan pokaże właśnie ten lokal, który nas są. Okej. Here. Lijevo, stepenica lijevo. Aj. Okej, dobra. Pokażę nam generalnie, gdzie mamy przejść, byśmy mogli do tego obiektu dojść. Z tego co wiemy, to on jest tam na górze, ten pomarańczowy. Okej. Thank you. Fala. Nema na što. Karty. Potem karty gramy, karty. Tak. Karta. Može. Może, okej. Thank you. Momci, nema na čemu. Znači tu lijevo, Dobra. lijevo. Okej. Dobra, Dziękuję. dziękujemy. Dzięki. Dobra, idziemy się zakwaterować teraz. Moi drodzy, jesteśmy właśnie tutaj, w tym miejscu. Hello! O, i tu jest ten właśnie budyneczek, w którym się zatrzymujemy. Hello. Dobrodošli. Dobrodošli, dzień dobry. Oj, Dzień dobry. dobrodošli. Okej, Izvolite. okej, Izvolite, idete. okej, je? Jest tu je. No to idziemy do góry. Izvolite. Przywitamy się tutaj właśnie z... Dobry. Dzień dobry. Izvinjavam, Okej, kad sam uprljao da je mreže. Tam Adam, Polska. okej. Jeste dobri? Hello. Do you speak English? Yes. Are you from here? Yes. I sit here to Okay. drink juices from. Okej, fine, thank you. No, pani nas powiedziała, że nam zaraz da soczki, które się tutaj napijemy. Pani musi sobie tylko sprawdzić, bo my tutaj śpimy właśnie w tym oto miejscu. Miejsce sztos. Zobaczcie sobie, tutaj pan taką właśnie kratę na ryby, bym powiedział, reperuje. Tu tak naprawdę pływają łódkami, jak będziecie widzieć zresztą tam, gdzie popłyniemy. Chytry tutaj widzę już, można powiedzieć, że ma taką niezłą bombkę. Ale coś mi się wydaje, że wrócimy do tego naszego lokalsa. Sądzę, że on nam poleje dużo więcej tej raki za free. Tutaj nam pani przyniosła sok z granata. Tak, z granata dokładnie. Na zdrowie. Zobaczcie, tutaj kotek sobie wszedł do tej sieci. Tak naprawdę nie wiemy jak. I pan właśnie chce go wyciągnąć, ale jak on tam wlazł? Zobaczcie sobie. Jak on tam wlazł? O, nie. O, tutaj. Dobra. Już go pan bierze, wyciąga. Dobra, taka też ciekawostka, że ten sok, który tu mamy z tego właśnie granata, Przez właścicielkę pani, tutaj właścicielka zrobiła go. Jakbyście chcieli tutaj przyjechać, to pani właśnie taki sok tu wam może też przygotować. Naprawdę bardzo smaczny, Swojska wasa świeży cytrówka. smok. Mega Dokładnie. smaczny Dokładnie. kozak. Dokładnie. Thank you. Thank you. Idziemy teraz tutaj z panią na górę. Pani nam tutaj pokaże miejsce, w którym będziemy spać, tak? Proszę bardzo. Już. Like in England. Okay. This is your Wi-Fi Wi-Fi. This water, yeah. and your room. I tu jest nasz pokoik, zobaczcie sobie. Bardzo fajny, skromny telewizorek, Rezerwuję lodóweczka. Jedno łóżeczko, drugie łóżeczko i toaletkę macie tutaj, proszę bardzo, zobaczcie sobie. Bardzo fajnie wykończona toaleta. If you Prosta. need anything, just tell me, okay? Okej, that's fine, okej, thank you. See you later. Naprawdę bardzo fajne miejsce, bardzo fajna obsługa. Czego można chcieć więcej? A tak wygląda widok z naszego tarasu. Chyba mieli tutaj wulkan, bo tu widzę, że skały wulkaniczne na dachu są osadzone. No, cisza, spokój. Tomasz? No, Kurde bracie, zapraszam na shop na lajknika otwarta. Lecimy prosto z Gwinta, my friend. Let's go. no to lejemy. Gospodarz otworzył. Idziemy na karty. W każdym bądź razie gospodarz otworzył tą tawernę, więc idziemy do niego odwiedzić go po raz drugi. Idziemy do tego lokalu, w którym byliśmy wcześniej. Ten lokalny, bym powiedział, bar, który tutaj jest otwarty już, więc doszliśmy do wniosku, że pójdziemy, wstąpimy do tego pana i porozmawiamy z nim jeszcze raz. Hello. Morning everybody.
Marcel, hi, how are you? Hi, hi. Dzień dobry, witam. Adam. Moi drugowie. Yeah, Koledzy. yeah. Przyjaciele. Friends. Friends. Okay. Oj, prezent. Co, karty teraz? Karty? Mafioso. Mafioso. Montenegro Mafia. Tak. Okay. Druga liga. Okay. No. To co powiedzcie? Mamy jakaś Po orkę? kolejce. Poi rakiju to nie. Polejemy rakijo. No. A Monci, gdzie ste bili Monci? There you go. No. Karty. Mam karty. Niespodzianka. This is for you. From me. Here. Perfect card. Gold. Gold karty. Gold. Fresh karty for you. For you. Fala. Fal. Yeah. Pa. Karty. Here. No, playing. Compañeros. Mafia. Druga ręka. No to co? Gold card. You? For you. A, tu okej. Beer. Bije. Okej. No to Na zdrowia. na zdrowie. Na zdrowie. Na zdrowie. Na zdrowie. Tu mamy panów. Proszę bardzo. Na zdrowie. Kamera. Od razu lepiej. O! Thank you. Thank you. No, tutaj nam pan postawił jeszcze po kolejce. O! Jo. Ostatni, uciekamy. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Schweppes. Thank you. No to walimy tutaj z chłopakami rakiję. Proszę bardzo. O! I od mene pojedi. I od mene pojedi. He? I od mene pojedi. El grande mafioso. Grande mafioso. Vjerko, još pojedi od mene. O! O! Ne pojedi, a pijete dobro svaka čas. Ajde, komadi, jesi. No, co wychodzi na to, że... Čast. O! Wychodzi na to chyba, że ten drugi pan również chce nam postawić kolejkę. Eks, Dokładnie. eks. X, okej. No, zobaczcie, tutaj ma pan całe 5 litrów. Chcemy jeszcze tutaj właśnie wypić tutaj z panami jeszcze jedną kolejeczkę. To jest właśnie tutaj barman w Czarnogórze. No to mamy tutaj trzecią kolejkę i już ostatnią i idziemy. Thank you boss. Thank you. Thank you. Wow. Thank you. Okej. Chłopaki są naprawdę mega fajni, także Oni su iz Poljske. Polska. Na zdrowie, chwala. Okej, idziemy. Łódka. Łódka. O, Na łodzi. na łodzi. Thank you, grazie, dziękuję. Thank you. Thank you, bossman, boss, szefie. See you next time. Patron. Thank you. Bye bye. Dobra, mieliśmy już wychodzić, a tu chłopaki przepowiedzieli jeszcze jeden, jeszcze ostatni. Okej. Dobra, No. Okej. Još u Bulls. Chwała. Fala. Via Montenegro. Montenegro, via Montenegro. Yeah. No Srbiš. Montenegro. Ja. Okay, that's it. Thank you. Thank you. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Bye bye. Idziemy już. Wiecie co? 4 szoty poszły, więc tak naprawdę jest mocno. Kościół. The church. Podgorica. Yeah, there. Montenegro, no Srbija. Montenegro. Yes. Montenegro, no Serbia. No. Montenegro. Okej. Idziemy, moi drodzy. Kapiszy, of course. Dobra, 4 szoty później. Idziemy teraz do tego kościółka i tam jest cmentarz. Widzę, że chytry już jest. Okay. O, okulary. O, moje, twoje. Chytry już z tego wszystkiego, moi drodzy, zapomniał okularów. No ale okej, to tak to właśnie jest, jak się pije rakiję. Tak to jest, moi drodzy, jak się pije piwo i rakiję. No, ale teraz idziemy do tego kościółka na górę, to wam pokażemy, jak to wygląda. Także, moi drodzy, rakija wpadła.
i jest naprawdę przyjemnie. Zobaczcie sobie tutaj, czy wy widzieliście kiedyś takie widoki gdziekolwiek indziej. Naprawdę jest bombeczka. Idziemy teraz tutaj do tego lokalnego kościółka i cmentarza. Zobaczymy, jak to wygląda w Czarnogórze. Nie wiemy, czy wspominaliśmy wam wcześniej, ale ta mieścinka, w której teraz śpimy, to jest ostatnią mieścinką na tej polnej drodze, która tutaj jest. Tak naprawdę można powiedzieć, że ten widok z tyłu, który tutaj jest, to jest po prostu metafora dzisiejszego dnia. Naprawdę, wierzcie nam. Tak mówiłem wcześniej, wiele miejsc jest pięknych, ale to przypomina mi naprawdę Wietnam. Wyobraźcie sobie, że tam z tyłu za tymi drzewami jest jezioro. Jest po prostu jezioro, na którym rosną takie zielone kwiaty z takimi wielkimi liściami. Dziękuję, że jesteśmy tutaj razem. Bo to, co tutaj jest po prostu szok. To jest po prostu szok. Wietnam, w Europie, Czarnogóra. Musicie tutaj przyjechać. Ja nie sądziłem, że tutaj będzie tak pięknie, ale jest. Może ksiądz też polewa czacze. Może. Tą rakiję. Tak w zupełności dla ciekawostki tutaj dla was, wejdziemy do tego lokalnego kościółka, w sensie pójdziemy pod ten lokalny kościółek i pokażemy wam, jak wyglądają czarnogórskie cmentarze. Groby wyglądają bardzo podobnie do naszych, ale wyobraźcie sobie, że macie kościółek i cmentarz w takim miejscu jak to. Petarda. Po prostu petarda. Zabieramy was na łódkę, bo chcemy wam pokazać, jak wygląda całe to miejsce z perspektywy wody. Dobra, w każdym bądź razie idziemy teraz już z naszym lokalnym, bym powiedział miejscowym człowiekiem na tą łódkę, którą obiecaliśmy wam, że pójdziemy. Czyli będziemy pływać po tym jeziorku Szkodra, tak? Szkoderskim jeziorku po polsku. Tu nasz jest przewodnik, zobaczcie, proszę bardzo. I z nim idziemy, będziemy właśnie pływać po tym jeziorku, wszędzie, gdzie jest najbardziej ciekawie. Mamy tylko i wyłącznie godzinę, więc tak naprawdę zobaczymy te najbardziej popularne miejsca. Jezioro Szkodra jest bardzo duże, więc nie oczekujcie, że pokażemy wam wszystko, ale pokażemy wam te najciekawsze miejsca, które tutaj są. Także, okay, we actually came here in the car. And we turned back and we parked on the other side. Really? Okay, yeah. This is all water what you see in the winter Yeah, time. it is all water, yeah. All water, and how is big level in the winter time. Uh-huh. Did you see the pump for the water? Yeah, Did you see the black line on the Yeah. door? Okay. That is the water. That's the water. It's really high level of the water. Here? Here. Okay. More than 2. That's water is all the bridge. Did Okay. you see the bridge? Above. Ja. Czyli widzicie I will show tutaj, you the photo. o, widzicie tutaj, pan nam tutaj mówi, że w zimę tu jest pełno wody i woda sięga tutaj do tego betonowego podestu. Zobaczcie sobie tutaj. Tyle tutaj jest wody. Kurde, petarda, naprawdę. We are stunned that this place is full of water. Yes, it's Bloody but in the hell. winter time. Okej. In the winter time. Czyli w zimę tutaj macie wodę powyżej generalnie tego wszystkiego, co tutaj jest, sięgającą powyżej tego. Zobaczcie. Wow, that's the bridge. Yes, the bridge. Oh my god, can you show it to the camera? Yes, of Zobaczcie. Ten most, który tam jest dalej, ja wam go pokażę. Tutaj widzicie? Ten mostek tutaj z tyłu, tutaj, on jest Look at the level. That's the powyżej, woda niego sięga. A teraz tak naprawdę ta woda jest 3 metry niżej niż teraz. Po prostu sztos, naprawdę. Kurde, petarda. A tutaj właśnie, moi drodzy, jest ta łódka, w którą będziemy płynąć po tym właśnie jeziorku. Zapraszamy was wszystkich. Czad jak nic, naprawdę. Czyli płyniemy tą tradycyjną łódeczką, tą tutaj po lewej stronie. Także zapraszam na łódkę. Na wyprawy z petardą. Więc tutaj nam pan mówi, że od października, thank you, od If października, you like, you can sit on the top. For the yeah, winter, we it's will, better. we will do, yeah, we will change swap the places. Czyli pan mówi, że od października do marca tu leje non-stop. Non-stop. I tu jest, dlatego tu jest tyle wody, tak? No Październik. 4 miesiące. po 2 dniach zobaczcie, że poziom wody powiększył się już o jakieś 50 cm po 2 dniach deszczu. Od października do marca leje tu non-stop. Październik, listopad. Pół roku. Leje. Pół roku leje, pół roku. To i jakieś 3 metry do góry. Czyli wyobraź sobie, że mamy teraz szczęście. Mamy teraz szczęście, że nie pada, stary. Bo normalnie leje non-stop. Jesteś między górami. Także jesteście między górami, także one po prostu powodują, że ten deszcz non-stop tu się po prostu zbiera, te chmury non-stop leje, tak? Także
prostu petarda. Dobra, płyniemy sobie tutaj, zobaczcie, naszym lokalnym przewoźnikiem. Nie no, jest bomba. Jeżeli ktoś powie, że to miejsce nie wygląda jak Wietnam, to po prostu nie uwierzymy w to. To ja nie wyglądam jak petarda. Dokładnie, to nie są wyprawy z petardą. Zobaczcie sobie tutaj. Góry, piękne, jeziorko, łódki, po prostu sztos. Zobaczcie jak w Wietnamie nasz przewodnik tutaj stoi sobie na tej łódce, prawda, i kieruje. Dobra moi drodzy, płyniemy sobie tym kanałem tutaj i pan tu powiedział przed chwilą, że ten kanał tutaj nie jest głęboki, on ma około może metr, 1,5 metra głębokości, ale tam dalej gdzie jesteśmy, czy tam dalej gdzie płyniemy, to miejsce będzie zdecydowanie głębsze, a płyniemy dokładnie w tamtym kierunku i tam będziecie mogli zobaczyć całe to jezioro pokryte takimi wielkimi liśćmi, co wygląda dokładnie identycznie jak w Wietnamie. Zobaczcie sobie tutaj, robi się coraz, bym powiedział, bardziej tak wąsko. Nam pan mówił, że kiedyś dawno temu jego dziadek pływał takimi łodziami przy użyciu tylko i wyłącznie wioseł i wozili barany, kozy, wszystko co było możliwe do zaopatrzenia ich domów, no wozili generalnie tymi łódkami. Po prostu historia naprawdę przepiękna, tak? Także całe to miejsce ma swoją ogromną historię i to jest naprawdę zajebiste, że słyszymy od takiego lokalnego, bym powiedział, człowieka, który tutaj się urodził, który tutaj mieszka od wielu lat, tak? Po prostu magia. To miejsce jest magiczne. Jeżeli chcecie, przyjedźcie tutaj, zobaczcie to, co zobaczyliśmy my, po prostu petarda. Ale fajnie, zaczął padać deszcz. Naprawdę petarda, zobaczcie tutaj. Zachodzące słońce, góry i deszcz. Naprawdę bomba. Teraz fale, które tu się wytworzyły, bo ta łódka koło nas przepłynęła. Bomba. Zobaczcie sobie tutaj, dopłynęliśmy do miejsca, które jest wypełnione, dosłownie wypełnione po brzegi tymi kwiatami. I to wygląda dokładnie identycznie jak Wietnam. Moi drodzy, to jest coś niesamowitego. Płyniemy na łodzi za 15 dolca euro, w sumie bez różnicy, na łeb.
Jak chcecie zobaczyć, jak wygląda Wietnam, to witamy w Czarną Górę. Jezioro Szkoder! Szkoder! Let's go! Zobaczcie sobie z tej strony również! Wszystko jest wypełnione tymi pięknymi roślinami. Podczas tej jazdy zabrakło nam paliwka. Teraz pan tutaj dolewa. No i mamy nadzieję, że to jest tylko to. Witam wszystkich bardzo serdecznie, dokładnie Adam Marcin, tutaj program Rybka. Ty masz banie w ogóle, jedną mają drugą, po prostu dwie. Idziemy teraz do publikacji, dokończyć biznes. Mi się wydaje, że prawa może się skończyć. Powodzenie. Bear Grylls chyba nie byłby. Jest inteligencja, kurde, chytry, nie znasz czegoś takiego. Nie strasznie, przepraszam, jeżeli może wyjechać bez szwawo. Idziemy za mną. Dokładnie. Nasi fani idą, proszę bardzo, o, już lecą. Kurwa, zostaw trochę tego piwa, pierdoli wszystko. Takiego grilla to żeśmy sobie w ogóle nie wymarzyli nawet. Czekam właśnie na Czarnogórę. Co, naszył sobie troszeczkę? Chyba będzie spadane dzisiaj. Nie proponowałabyś więcej nie pić. Widzę, że jest z tobą problem. Mamy problem teraz, bo straciliśmy generalnie drona. Zobaczcie moje ręce. Wow, przebogactwo. Zobaczcie sobie tutaj, jakie to są jachty. Chytry powiedział, że to jest all inclusive. Pijemy piwko. Ten cymbał chytry zarwał. Dzięki bracie, że tu jesteś ze mną, jest po prostu petarda. Dzięki, że jesteś za mną, my friend. Zobaczcie sobie tutaj, w tym miejscu składują ściano. Tylko wyobraźcie sobie, jak tu jest 3 metry głębokości później, wiecie... No zamykaj, wpada wszystko na auto. Okej, jest 3 metry wody, to generalnie by nie miało miejsca. Więc tutaj, jak Hydry powiedział, Jest jego pole, kosi to dokładnie wkłada to na samochód. Samochód? Jaki samochód? On tak powiedział. Okej, no Autem, wkłada na auto, wywozi do bydła. dokładnie, także tak to wygląda. I tylko i wyłącznie w lecie tak naprawdę, bo w zimę tutaj jest wszystko, tak powiedzieliśmy wcześniej, pozalewane. Okej, i pan mówi, że oni wyprowadzają się w stronę gór generalnie. Czad jak nic. Te kozy po drugiej stronie tutaj są, także jest dziko. Dawaj. Dzięki bracie, że tu jesteś ze mną. Jest po prostu petarda. A ty dzięki, że jesteś ze mną, my friend. Super, naprawdę. A tu jedziemy teraz z panem na pełnym gazie, zobaczcie. Jest po prostu bomba. Naprawdę nieprawdopodobna historia. No kurde. Tam na dole, na górze śpią śpi wujek tego właśnie naszego przewodnika, a na dole są krowy, które są po prostu pod spodem, jak za dawnych lat. Po prostu petarda. Dobra, nasi drodzy widzowie, tyle mamy dla was przygotowane z tego wyjazdu. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Spotkamy się jeszcze na lotnisku przy wypożyczalni u Roberta Gizy. Także Chytry jest tutaj, proszę bardzo. On już śpi, bo jest wypruty strasznie. Także dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję, lajka pod filmem i komentarz. Także jesteśmy Wam mega wdzięczni, że nas oglądaliście. Widzimy się jeszcze, jak mówiłem, na lotnisku i do zobaczenia podczas kolejnej wyprawy. Ale jeszcze zrobimy podsumowanie na sam intenki koniec. Yo! Chłopaki z petardy właśnie już idą do samochodu. W deszczu. Tak się rozpadało, się budowę mieści. Padało przez całą noc tutaj w tym regionie jeziora. Ale teraz nie jest tak źle, myślałem, że będzie może. No, dosłownie 20 minut temu lało tak strasznie, że aż mówię, myśleliśmy, jak w ogóle dojdziemy do tego samochodu. Nie? W każdym razie jesteśmy już blisko samochodu, także idziemy i jedziemy do Tirany na lotnisko i tam się z Wami pożegnamy. Będziemy już lecieć z powrotkiem do domu, tak? Bo nasze rodziny na nas czekają. Jesteśmy już na granicy albańskiej, także w sensie czarnogórsko-albańskiej, z powrotem przekraczamy granicę na stronę albańską. Zostało nam tak naprawdę ile? 2 godziny jazdy do Tirany. Co prawda jest godzina 7, wyjechaliśmy dużo wcześniej z wiadomych względów, no ale tak naprawdę lepiej zrobić to wcześniej niż jechać później i się walić w jakieś korki. Tak naprawdę była szybka przeprawa, 5 minut, bez najmniejszego problemu. Fakt, jest godzina 7 rano, więc to jest troszeczkę inna sytuacja, tak? Ale szybka przeprawa, 2 granice były. Przejechaliśmy, nie sprawdzali nic, tylko dokumenty od samochodu, od paszportu, znaczy paszporty, dokumenty od samochodu i to jest generalnie, bym powiedział, wszystko. A chłopaki z petardy dotarli na lotnisko już, jesteśmy u Roberta Gizy, który był partnerem naszej serii. To od niego właśnie braliśmy samochód, także jakbyście chcieli generalnie przyjechać tutaj i odwiedzić Albanię i wyłożyć samochód, to jest idealne miejsce po to, aby sobie ten samochód wziąć. Dobra kochani, jesteśmy już tutaj z Robertem, przyjechał pożegnać się generalnie z nami. Chcieliśmy mu bardzo podziękować za udostępnienie samochodu do nakręcenia 8. serii wypraw z petardą. Do bycia naszym partnerem. Dokładnie. Roberto, chciałbyś coś jeszcze powiedzieć do naszych widzów na sam koniec? Dziękuję bardzo Wam za to, że Dzięki serdecznie, Roberto. kolejny raz. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz się zobaczymy. Na 100%. Zresztą jeszcze Korab przed nami, bo wspominałem o tej. Dokładnie tak. Myślę, że coś ciekawego będzie. Super, naprawdę Roberto, my jesteśmy Ci mega wdzięczni za ten samochód, bo to obniżyło koszty, a my jesteśmy budżetowym zespołem, no umówmy się. Więc problemu, super. Bardzo miło, że mogłem Wam Również, dzięki. Jeszcze raz dzięki serdecznie brachu, także widzimy się już na lotnisku, do zobaczenia. Moi drodzy, jesteśmy już po odprawie paszportowej i Przeszło. bardzo łatwo przeszło, nie było problemów. Pomyśleliśmy, że pójdziemy sobie do toalety, tak? Do toalety generalnie. Są takie dziwne, bym powiedział, toalety, więc takie znaczki są, no nie? Dobra. W każdym razie, no, a tutaj wchodzicie tego. O kurde. No, jeszcze Prayer room, okej, prayer room. Okej, w każdym razie tutaj to nie jest toaleta, moi drodzy, tylko tutaj jest Do modlenia. pomieszczenie do modlenia się. Co I to jest, bym powiedział, ciekawa sytuacja, bo ja nigdy w życiu takiego czegoś nie widziałem, żeby było pomieszczenie na lotnisku do modlenia się. Myśmy się tam wmontowali, żeby się odlać, tak? Toalety znalezione tym razem to już nie jest pomieszczenie do modlenia się, tylko to jest pomieszczenie do odlewania się. Zobaczcie, jaka ciekawa suszarka do rąk. Mamy Dyson, zobaczcie. Naprawdę rozwiązanie unikatowe. Rozgrywa pacynę. W Albanii. Nasi kochani, przyszedł czas, bym powiedział, podsumowania naszej całej wyprawy. Za każdym razem podsumowujemy wyprawę, Ja tak? dzisiaj też. Ta wyprawa, będąca składem 7 dni, była wynikiem odwiedzenia przez nas następujących okoliczności. Berat, miasto 1000 okien w Albanii. Kanion Osumi, również w Albanii. Dodatkowo odwiedziliśmy Bovilla Lake. Pojechaliśmy tam razem z naszym kolegą Robertem Gizą z wypożyczalni samochodów w Tiranie na lotnisku. Także serdecznie zapraszamy jeszcze raz. Szybor Group. Dokładnie, Szybor Group, także link jest poniżej tego filmu, już mówiliśmy wcześniej. Jeżeli szukacie samochodu dla siebie, on ma każdy rodzaj. Nieważne czy jest polski, czy nie, rozmawiałem we wszystkich językach praktycznie osób, które obsługują, czyli polski, angielski, albański, wiadomo. Mało tego, Robert jest na tyle pomocną osobą, że jeżeli masz problem na drodze i nie jest to tylko problem związany z samochodem, może coś ci się stać, złamałeś nogę, gdzieś nie dojechałeś, czy potrzebujesz nagłego wezwania policji, straży pożarnej, czy też
opieki zdrowotnej, nie wiesz co zrobić, dzwońcie do Roberta. On poza tym, że wynajmuje, jest przesympatycznym, bardzo pomocnym człowiekiem, który z pewnością wam pomoże, jeżeli macie problem będąc w Albanii. Ja kontynuując, byliśmy poza Bovilla Lake, również w mieście Kruja. Dokładnie, przepiękne miejsce. Super miejscóweczka z delikatną taką kopułą zamkową. Tak. My to uznaliśmy z Solarzem razem, że to wygląda jak takie mini Zakopane, które jest naprawdę przeurodzajne, prześliczne. Komani Lake. Komani Lake, tak, Komani Lake. To jest jezioro, do którego myśmy pojechać. Przepiękne jezioro, też z turkuszową wodą. Niestety tego nie było widać. To widzieliście w filmie. Mieliśmy tam płynąć promem, nie udało się, popadał deszcz. Też również widzieliście to w filmie. Więc tam zostaliśmy tylko na jedną noc, nie na 2 noce, ale dzięki temu zyskaliśmy 1 pełny dzień w Czarnogórze, co spowodowało pełną po prostu petardę. Petarda, Tak? słuchajcie, wybuchła tam w mieście Dobrawa. Udało nam się uchwycić parę fajnych momentów z zachodem słońca połączonego z deszczem i z tęczą. Pewnie też to widzieliście. Miasto Budwa. Słuchajcie, no połączenie przepięknej, nowoczesnej architektury z super plażami, mega czysto, przyjemnie, fajne chodniczki. Na pewno zabralibyśmy tam swoje rodziny. Kolejno pojechaliśmy na camping. Na camping, taki żywy, prawdziwy camping, bym powiedział, z namiotami, które są na takich, bym powiedział, camping? Bigowa glamping to się nazywa. Bigowa glamping. Też polecamy, jeżeli chcecie pojechać w miejsce, w którym jest natura, tylko i wyłącznie natura, cisza, spokój i nikt wam nie zawraca głowy, bo mieszkacie w aglomeracjach. Naprawdę polecamy Bigowa glamping, jest bomba. To jest petarda. Zwieńczeniem tego wszystkiego, słuchajcie, w jeden dzień, wstając o 5 rano, unikając korków, pojechaliśmy do Kotoru, gdzie czekając na tak naprawdę wschód słońca, weszliśmy sobie ścieżką, że tak powiem, do zamku takiego zamek, to kościół, bardziej kościół, droga tak. taka, nie wiem, modlitewna, No. obok drogi do kanionu. No kanionu nie zrobiliśmy, bo to już za dużo. W sumie rano zrobiliśmy już prawie 5000 kroków, także to było wymagające. Z góry miasto wygląda, Kotor, przeurodzajnie, przepiękne. Jest też stare miasto oprócz nowego. Generalnie miasto jest całe takie starszawe, ale jest taka starówka, gdzie jest przepiękny również kościół, też pokazywaliśmy w nagraniach. Polecamy jechać tam z rana, bo macie parking, później jest naprawdę, są duże kolejorki, żeby przecisnąć się przez most. O 9 to już był taki korek tam, w sensie pod kątem parkingu. Nasz parking był w 3/4 pusty, żeby przyjechali o godzinie 7. O 9 full, wszyscy ludzie czekali już, więc no lepiej pojechać tam wtedy, kiedy my z rana. Obejrzeliśmy świetny port, do którego pojawił się z wysoka malutki stateczek TUI firmy, a był przeogromny, pewnie jakieś zrzutki też polecą, albo też widzieliście. A wyjeżdżając, na parkingu zapłaciliśmy mało, bo to było chyba 3,60 za 3 godziny, 3,5 godziny. Wyjeżdżając przed tunelem skręćcie w prawo i sprawdźcie sobie drogę dokładnie wam powiem dlaczego. Pewnie to też będzie w ujęciu nad jeziorko, nie wiem jak to się nazywało. To jeziorko to jest, zapomniałem, to jest jezioro szkoderskie, czyli szkoderskie jezioro generalnie. Droga przez góry, w prawo przed tunelem, to wjeżdżacie sobie samochodem na przepiękną promenadę, gdzie za darmo zobaczycie sobie najpiękniejszy widok, tam gdzie Petarda zrobiła piknik. Bomba! Sztos. Ale to nic dalej, jak jedziecie, 4 km dalej, macie Tyrolkę. Też ją zrobiliśmy, to wszystko macie w jeden dzień. Full atrakcje w jeden dzień. Dalej już jechaliśmy na to jezioro szkoderskie. Tam też są różnego rodzaju place widokowe, które możecie sobie spokojnie za free zobaczyć. No i przejażdżka już z samą łodzią w naszym pensjonacie, w którym byliśmy. Dzień pełen generalnie wrażeń. Podsumowując tą całą wyprawę, tak? Generalnie bawiliśmy się fantastycznie, było dużo wzlotów, upadków. Jak sami wiecie, straciłem drona, niestety będę tak. musiał na niego zapracować. Jeżeli chodzi o kontrast Albania, Czarnogóra, to zdecydowanie Czarnogóra jest bardziej rozwinięta niż Albania. Zdecydowanie moglibyśmy przyznać, że są gotowi na Unię Europejską. Tak, z zewnątrz, nie wiemy jak o strukturze politycznej, ale jeżeli chodzi o zewnątrz, definitywnie są gotowi. Ruch po Czarnogórze jest naprawdę w porządku jak w Polsce. Nikt nie wyjeżdża, nikt nie robi takich głupot, prawda? Tutaj w Albanii nam się zdarzyło koło Tirany, że po prostu wariactwo było dookoła. Chociaż nie zdarzyło nam się to 2 lata temu, tym razem się nam to zdarzyło, więc nic się generalnie nie zmieniło, tak? Także
to jest nasze całe podsumowanie tej wyprawy. Pamiętajcie też o ubezpieczeniu, bo ubezpieczenie na wyjazd jest bardzo ważne. Tak. Też macie link poniżej, skorzystajcie z naszego ubezpieczenia Rankomat, dokładnie. Nie mamy nic tam co prawda dla Was przygotowane, jeżeli chodzi o ekstra, ale dzięki temu macie najtańsze ubezpieczenie, które jest możliwe na rynku, a bezprzecie chłopaków z petardy drobinką pieniążków. A jeżeli wyjeżdżacie na przykład z Katowic-Pyrzowic, warto abyście zaparkowali u pani Alicji na parking Holiday. Tam macie aż 10 zł zniżki Zniżki przez cały rok na hasło wyprawy z petardą. Dokładnie, pani Alicja się na pewno będzie cieszyła, ma dla Was miejsce. Wcześniej zadzwońcie sobie najpierw tydzień wcześniej, czy jest miejsce. Powiedzcie, że jesteście od nas, tam macie to 10 zł zniżki. Pamiętajcie o tym, że pomimo tego, że jesteśmy w Albanii, możecie skorzystać z naszej oferty Podkryj Auto, które ma 36 stanowisk w Polsce. Macie 5% zniżki. Dodaje się ta zniżka do zniżki Odkryj Auto. 36 stanowisk w Polsce, 2 na Teneryfie, 7 w ogóle w Hiszpanii i 2 w koło Berlina. Więc też możecie skorzystać, wpisując sobie kodzik Petarda, w kodzie rabatowym macie 5% zniżki dodatkowo. Dziękujemy serdecznie, że byliście z nami podczas 8. serii wypraw z petardą. I zapraszamy na nasz kanał na YouTube. Jeszcze raz subskrybuj wyprawy z Dzięki serdecznie. petardą. Dobra, do zobaczenia podczas 9. serii. Yo!